Tipra Motha yakarwi chini BJP party banner o phainai rok kha kaham bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP banner o phainai rok kha kaham bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP banner o phainai rok kha kaham bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP banner o phainai rok kha kaham bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi chini BJP banner o phainai rok kha kaham bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. 30 Bagma Mandal zindabad. Zindabad, zindabad. 30 Bagma Mandal zindabad. Zindabad, zindabad. 30 Bagma Mandal zindabad. Zindabad, zindabad. Rampada Jamatia no kwbang vote bai paironai. Paironai, paironai. Bwskang Bidhan Sabha nirbachon no Rampada Jamatia no kwbang vote bai paironai. Paironai, paironai. O takhurok bukhurok borok jaga vote rwnai. O takhurok bukhurok borok jaga vote rwnai. Poddo bubar vote rwnai. O takhurok bukhurok borok jaga vote rwnai. Poddo bubar vote rwnai. O deso tong kwchang tongani bagwi chini loge phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Chini o rajyo no chwngsaroni bagwi chini loge phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Nini ani kwrwi khlai chwng development wngnani bagwi chini loge phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Bande Mataram. Bande Mataram. Bande Mataram. Bande Mataram. Chini kiching kwtal no chwng khabai khubai lamjago. Lamjago, lamjago. Chini kiching kwtal no chwng khabai khubai lamjago. Lamjago, lamjago. Hambai. Koi family ni koi voter join khaimani tini? Tini chini oro 11 number booth committee ni saktharmung bai kaisa chikon tete joining program bwskang Bidhan Sabha election no twiwi tini je joining program o tini Milon Bhakta Molsom boni poribar, boni poribar ni sat voter soho tini Bharatiya Janata Party o joining khai phaikha Tipra Motha yakarwi. Nini sinimung sir? Ang, ani bumung khe Rathindra Jamatia, ang BJP Gomoti Jalani Vice President. Communication kelenkari, koila khaton kelenkari, kwbangma bishoyo lokkho lokkho koti koti taka kelenkari agini montri rok. Tabok chini BJP ni sorkar, Delhi ni bo sorkar, rajyo bo sorkar, khoroksa montri, khoroksa MLA, khoroksa MP, khoroksa kendriya birudde 1 taka chanani, 1 taka chawani kuno proman bai maya birodhi rok. Karon BJP ni je chini desh ni pradhan mantri sakha, ang bo haino khoksa khe, khoksa beyai ni bagwi rang chaya, kisi tobo khanani hai denga. Mane ang bo chaya, bini bo ang roya, beyai ni bagwi rang chawani bagwi. Haini bagwi tak porjonto kwrwi bile. Hingke erokom ekta socchota twiwi ei desh o chalogwi tongo. Socchota twiwi ei rajyo no chalogwi tongo. Nini ani kwrwi khakra phutung kwrwi khlaiwi o desh no kasarwi tongo, o rajyo no kasarwi tongo. Nini bibhinno scheme o, bibhinno prokolpo ro, nok rwani wngthung, khithai rwani wngthung, lama theke suru khaiwi bibhinno scheme o party bichar khaiya, dhormo bichar khaiya, jat bichar khaiya khlai rwui tongo. Ekmatro Bharatiya Janata Party sorkar ta khlai. O sorkar kwrwi hinkhe chwng onek kosto manai. Haini bagwi ang jottono koio. Chwng ektai chinta ma khainai. 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon, 16 February, chini borok mwthangjaknani, chini Tripura ni jonota rok teibo kuchugo kanani bagwi, phiyokjaknani bagwi, o din wngkha chini mulloban din, 16 tarik February Bidhan Sabha nirbachon. O dino chwng mwtaino suriwi, jani ja poito samani mwtaino chwng suriwi, chwng vote kendro o thangnai, hai haino je kwphano chini o Bagma Bidhan Sabha kendro o bo haino chini borok Rampada no kwbang vote bai jiti rwjadi, tei Tripura o bo haino chwng kwbang songkha bai sorkar tobo phinai hwnwi chwng suriwi mwtaini oro suriwi chwng vote kendro o thangnai. Tani chwng vote kwbang bai jiti rwya chini borok Rampada no. Bo o 6 mas ni bo montri ni ayu. Matro 6 mas ni montri ni ayu. Chini elaka o boni samung, boni achievement, samung ni achievement. Abo dirgho din ni CPM ni MLA montri rok ni o samung bai tulona khaijaknai kwrwi kha takhuk bukhuk. Joto asugwi di, bazar swnama theke suru khaiwi, lama toiri theke suru khaiwi, twi theke suru khaiwi, school, hostel, bebak no suru khaiwi, ei matro 6 mas ni chini borom gwnang montri ni ayu o sara Tripura rajyo o jeibabe jonojati bosong rok no develop khainani bagwi bo chaya nungyawi apran chesta khaiwi samung tangwi tongo. Omo hai jonojati leader no chwng kwplai khaiwi ma rohornai takhuk bukhuk rok.